Pamiarsa, persentase pasien COVID-19 sane kenak ring Kabupaten Buleleng mawali sayan nincapang. Anutin data ungkuran, ring tanggal 8 Oktober warsane mangkin, wilangan pasien kenak kantos 89 persen. COVID-19 Buleleng, Gede Suyasa. Anutin data ungkuran, ring tanggal 8 Oktober, nyihnayang wenten 17 pasien sane kenak, menados wilangan kumulatif pasien kenak kantos 815 diri. Suyasa ngwewehin rauh mangkin Kabupaten Buleleng sampun mungguh ring persentase kesembuhan 89 persen. Saking kawentenan 17 pasien sane kenak inucap, limang diri saking Kecamatan Seririt, limang diri saking Kecamatan Buleleng, petang diri saking Kecamatan Sukasada, miwah suang-suang diri saking Kecamatan Tejakula, Sawan miwah Busungbiu. Raris pasien sane karawat ring Buleleng wenten 25 diri, sane karawat ring dura Buleleng wenten 18 diri. Angka 89 persen, mendekati 90, ya. Jadi dari sisi angka kesembuhan cukup tinggi. Iya, kan kalau misalnya dia bergejala berat dan sedang, keluarnya kan atas dasar itu diagnosis klinis dokter penanggung jawab, plus ada swab negatif. Ya, kalau tidak sehat kan tidak mungkin dikasih pulang. Kalau orang yang bertanya itu ya yang tidak paham. Sudah dibolehkan pulang dari rumah sakit habis dirawat, berarti sudah sehat. Tios pasien kenak penanganan COVID-19 ngantos rahinane mangkin, taler maosang pawewehan kasus terkonfirmasi anyar antuk kutus diri, luire Kecamatan Sawan kalih diri, Kecamatan Sukasada kalih diri, Kecamatan Banjar kalih diri, Kecamatan Gerokgak A diri miwah Kecamatan Buleleng A diri. Komang Yuda, Bali.